Dros y blynyddoedd, mae cwrs golf Sam Pierre yng Nghasgwent wedi cynnal sawl cystadleuaeth mawr i olffwyr proffesiynol. Heddiw, chwaraewyr rygbi sydd yn llenwi'r cwrs. Rhai yn well na'i gilydd, ond pob un yma i gefnogi elusen arbennig iawn. Ni codi arian i cyn chwaraewyr Cymru sydd wedi cael falle anafiadau, yn wedi nôl yn yr amser amateur. A hefyd, os falle bod nhw'n cael amser caled oddi, bod cyfle da ni i roi ychydig bach o arian neu i roi cyfle nhw i cael triniaeth neu rhywbeth tebyg yna, ta beth sy'n eisiau nhw ar y pryd, a mae diwrnodau fflin wrth gwrs yn enwog ac yn rwydd i godi ychydig bach o arian. REX is the Welsh Rugby Ex-Internationals Association. We look after ex-international players who have bad illnesses or injuries from the old days, or even for the current players, like Owen Williams, the Cardiff player who had that serious injury. We donated £25,000 to him last year out of this charity. So this golf tournament today is part of the whole year's fundraising activities. We hold big dinners, and today we'll raise some money. And what's so good about it, whoever we ask will support us always. Sut mae'r golf yn mynd hyd yn hyn heddiw? Weddol mae wedi bod eitha... Mae'r cwrs yn eitha poblogaidd yn mynd nôl dros y blynydde. Mae lot o chwaraewyr gorau'r byd wedi'i chwarae yma, so chi'n teimlo bod chi'n chwarae ar cwrs sy'n enwog. Dim cweit gallu dod i'r bel awr y twrf, ond y mwynhad, a wrth gwrs cael amser i sgwrsio gyda bobl, rai chi'n gweithio gyda, rai chi'n nabod. I'm one of the organisers, I'm a trustee of the committee, and it's just important that we try and raise awareness more than anything on days like today. And it's all about having fun today. Mae'n braf i bod yma. Bach o sport, ysbri achos mor arbennig hefyd. Mae'n bwysig i ni fel gêm a ni fel bobl bod ni'n cefnogi achos fel hyn. Mae'n cwrs hyfryd a gobeithio bod y tywydd. Os wedi gweud, nhw'n gwybod ware yn y glaw, wedi ymarfer a ware yn ynghyrfa rygbi yn y glaw, nhw'n gwybod ware golf yn y glaw. Felly, sut mae'r golf yn mynd? Sut ti'n mwynhau? Golf ddim yn rhy wath. Mae'r gwrs ma'n hyfryd iawn, felly just joy mas draw efo'r boys, really. Yeah, it's going good. We're scoring quite well at the minute, and I'm doing all right for myself. Normally play about 24, but I have to play to 18 today, so yeah, it's been decent, I think. Alex, what about yourself? Yeah, not too bad. First, I usually start where I finish badly, so I'm trying to get my best shots in now, really, before it goes to pop. But other than that, we're doing well. Mae'r tywydd yn braf, mae'r bobl yn chwarae gyda, maen nhw'n chwarae lliol o dda. Fi'n oce, ond beth sy'n pwysig yw bod yr arian fynd i'r Charitable Trust a fel ti'n gweud, mae'r bobl yn gweithio galed i cael yr arian. Fi'n cynrychioli'r Scarlets am y tro cyntaf eriod, bydd yn wraig yn apus yn dod o Lanelli, ond na, mae fel aduniad, cofio'r teithiau Llawerdydd, lle oedd y chwaraewyr a ninnau fel y wasg yn un criw, a ni'n wario tipyn o golf, felly braf i gweld nhw. Find my balls around here, bring them back, they've got my name and an address on it. Brilliant.